Онтон биһиги студиябытыгар бастакы дьыппытын көстүбүт. Ол курдук билигин биһиги ойуур харыстабылыгар олохтоох кадрдары бэлэмнээһин туһунан кэпсэтиэхпит этэ. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар кыттыыны ыла кэллэ Арктикатааҕы художественнай агротехнологическай университет ректорын эбээһинэһин толорооччу, биология билимин хандьыдаата Константин Константинович Кривошапкин. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Константин Константинович, бу эһиги университекка биллэн турар бу ойуур харыстабылыгар эрэ буолбакка араас эйгэҕэ барытыгар кадрдары бэлэмнээн таһаарар. Маныхаттан эһиги бу ити ойуур баһаарын умуруоруга кыттыһаҥҥыт бу бэт туртаата Горныйга баран кэлбит. Бу туһунан сиһилии билиһиннэрэ. Биһи университеппыт Арктикатааҕы художественнай агротехнологическай университет, уруккута тыа хаһаайыстыбатын академията этэ. Биһиги университеппытыгар 2010 сыллаахха факультет лесного комплекса и землеустройства диэн арыллыбыта. Ол онно биһи бу тыа ойуур үлэһиттэрин бэлэмнээн таһаарабыт. Онон сибээстээн биһиги бу Сахабыт сирэ тыаларын тыалара умайа турар бириэмэлэригэр биһи туора турбаккабыт университеппытыттан бэйэтин баҕа санааларынан команда тэрийэммит 32 киһи бу Күөрэлээххэ Горнай улууһугар тиийэммит баһаары умулларга көмөлөстүбүт. Кырдьык, сүрдээх элбэх тыабыт умайа турар. Күөрэлээх дэриэбинэтэ төгүрүччү баһаарынан төгүрүллэн турар этэ. Ону дэриэбинэҕэ чугаһаппат инниттэн биһиги бу 32 киһи нэдиэлэ устата уонтан тахса километры күн аайы хаста эмитэ хааман-сиимэн харабыллаан баһаартан умулларан, уоттан умулларан, онно биир улахан баһаарта чугаһаабытын эмиэ умуллараммыт бу Күөрэлээххэ көмөлөстүбүт диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу 32 киһи бэйэтэ баҕаларын өттүлэринэн кыттыбыттара, кинилэр оттуларыгар преподавателлэр, үлэһиттэр, студеннар, кыргыттар кытта бааллара. Оны сүрдээҕин бу бэйэлэрин санааларынан тиийэннэр, үлэлээннэр, көмөлөһөннөр бу баһаары буларга көмөлөстүбүт. Ол гынан баран баһаар буола турар сирэ наһаа улахан. Бу манна элбэх киһи эрэ тахсан умуллардаҕына кыайыах курдук көрөбүн. Эбэтэр элбэх самолет, уулаах самолет, эбэтэр ардаҕа оҥорор самолеттар. Тоҕо диэтэр киһи хайдах эрэ кыайыы суох курдук көрөбүн. Аны кураан баай күннэр буолаллар. Бу көрөргө курдук ол кураан күннэр бу баһаары тэнийэргэ сүрдээҕин көмөлөһөллөр буоллаҕа дии. Аны Горнай улууһа үрдүк сиргэ турар, ол иһин ойуурдара үксүтэ бэс ойуур. Сосна обыкновенная диэн Пинус сильвестрис ол ойуурдар буоллаҕына баһаарга түргээн сүрдээн түргэнник умайаллар уонна верховой баһаар түргэнник барар. Ол аата тиит үрдүнэн маннык баһаар барар түгэнигэр тыаттан тыаҕа көһөн хаалар. Оттон бу хобр ойуур хаһаайыстыбата биллэн турар бу баһаар улахан хоромньу таһаара була. Маныхаттан чөлүгэр түһэрии үлэтэ диэн ыттылар. Оттон бу халааҕа эһиги университеккытыгар туох үлэ ыытыллар? Ото биһиги ирбэт тоҥҥо олорор айылҕалаах буоларбыт быһыытынан бу баһаардар биһиги айылҕабыта сүрдээх улахан хоромньуну аҕалаллар. Тоҕо диэттэр тыа умайдаҕына ирбэт тоҥ ирэн киирэн барар. Ирбэт тоҥ ирэн киирэр барар түгэнигэр метан диэн газ тахсар. Ол газ тахсан парниковый эффеги эбэтэр бу айылҕабыт итийиитин түргэтэтэр. Холобура ити баһаар умайарга углекислый газ тахсар, ол эмиэ бу парниковый газка киирсэр. Онтон өссө биһиги ирбэт тоҥмут ирэн киирэн бардаҕына, бу метан таҕыстаҕына өссө бу процесс өссө күүһүрэр. Оннуттан бу кэнники учуонайдар этэллэринэн буоллаҕына, үөрэтэн таһаарбыттарынан көрдөххө, бу Россия хотугулуу илиҥҥи өттүгэр саамай үрдүк кыраадыс үрдээһинэ бар. Ол аата биэһэн сыл бу устатыгар 3 кыраадыс үрдээбит. Бу буоллаҕына биһи итини бу сайыммыт итиититтэн игин сүрдээҕин билэ олоробут. Оннуттан айылҕабыт уларыйара күүһүрдэ. Бу мантан сылтаан холобура ирбэт тоҥ ирэр түгэнигэр өрүстэрбит даҕаны халаанныахтарын сөп. Уонна оттуур сирдэрбит ууга барыахтарын сөп. Өччөҕүнэ эмиэ бу тыабыт хаһаайыстыбатыгар эмиэ улахан хоромньу охсул баар буолуон сөп. Дьэ, бу маны барытын биллэн турар олох сөптөөхтүк эрдэттэн кэмигэр үлэни ыытарга үөрэхтээх специалистер наада буоллахтара. Биллэн турар технический бу дьэ тустаах специалисттар онну үөрэнэллэр. Билим манныктан бэлэмнии үлэ хайдах барар? Биһи буоллаҕына бу факультет лесного комплекса землеустройства диэҥҥэ бу земельнай землеустройствоҕа сири үөрэтэр, сири тыырар дьоннору үөрэтэбит, агрономнары үөрэтэбит, ландшафтный архитекторы үөрэтэбит. Ону тэҥэ бу лесное дело диэн хайысхаҕа рациональное и многоцелевое использование лесов диэн хайысхаҕа эмиэ үөрэтэбит. Ол онно 22 миэстэ бу туохха очнай үөрэххэ уонна 20 миэстэ бу кэтэхтэн үөрэхтээһиҥҥэ бар. Аны туран буоллаҕына биир хайысхабыт технология лесозаготовительных и деревоперерабатывающих производств диэн буолар ньуччалыыта. Ол онно лесоинженерное дело диэн бар. Ол онно була тыаны хайдах сатаан туһанарга, тыаны хайдах харыстыырга специалистар үөрэтэн таһаарабыт. Бу манна биһиги 22 22 миэстэ, 18 миэстэлээхпит. Сөп, 18 миэстэ бу очно үөрэхтээһин, онно 15 миэстэ кэтэхтэн үөрэхтээһин бар. Ол онно сүрдээҕин бу Сахабыт сириттэн дьоннор үөрэнэллэр. Тыаҕа үлэлии сылдьар дьоннор үөрэнэллэр, Якутлесресурска үлэлии сылдьар дьоннор үөрэнэллэр. Уонна бу тыаны хайдах харыстыахха сөбүн эмиэ элбэх дисциплина үөрэтэр. Ол онно биир дисциплина бар, лесная пирология диэн. Ол дисциплина буоллаҕына тыаҕа бу баһаар хайдах буоларын, туохтан буоларын, хайдах умулларыахха сөбүн итиннэ специалистары үөрэтэн таһаарабыт. Ити сүрдээх наадалаах идэ. Биһиги мин санаабар бу сылтан сыл аайы бу айылҕабыт уларыйар түмүгэр уонна антропогенный фактор киһи бу баһаар ыытар түгэнигэр тыабыт умайара сылтан сыл аайы элбиирэ буолуо диэн куттанабын. Оннук эрэ буолбатар ханнык оттон бу наукатынан ылан көрөххө оттон ойуу туругун ырытыы үлэтэ мантан иннеттэн дьэ эмиэ ыытыллар буоллаҕа дии. Ол иннеттэн учуонай хараҕынан бу балаһыанньаны уопсанан туох диэн тулалыыр эйгэҕэ, кыылга-үөлгэ дьайыыта. Оттон бу ойууру үөрэтээһин биһи Сахабыт сиригэр иһин балайда үөрэтиллэр. Холобура, эти Институт биологических проблем зонада диэн буоллун сөп. Биологографическай факультекка Петр Алексеевич Тимофеев профессор тыыннаах даҕаны үөрэтиллэр этэ. Билигин даҕаны үөрэтиллэр. Оннуттан бу тыабытын чөлүгэр түһэрэргэ биһиги онно үлэлэһэн эрэбит. Оны хайдах чөлүгэр түһэриэххэ сөбүй. Бу холобура баһаар кэнниттэн элбэх тыа этэргэ умайан хаалар. Ол ону хайдах чөлүгэр түһэрэргэ ти сокуон тахсыбытынан сибээстээн биһиги ол онно лесовосстановление тыаны чөлүгэр түһэрэргэ үлэлэһэбит. Холобура былырыын быйыл эти Ленскэй улууска Ньүүйэтээҕи тыа хаһаайыстыбатын учаастагар тиийэммит бу тыаны чөлүгэр түһэрдибит. Ону баһаар буолбут сиригэр умайбыт мастары суох оҥорооһуҥҥа, кинилэри маннык мульчирование мульча оҥорон таһаарарга, онно буоллаҕына 132 гааҕа 132 гааҕа онно ол үлэни ыыттыбыт уонна 200-тэн тахса тыһыынча бу бэс үүнэн эрэр саженцы и сеянцы диэн ааттанар сөп нууччалыыта, онтон сахалыыта бу бэс оҕолорун олоттубут 200-тэн тахса тыһыынчаны. Төтүүлэбитин даҕаны сөс алгыахпыт уонна оттон мин көрдөхпүнэ саха сиригэр тинник үлэ элбэх эргэ барыан наада. Аны онно лесопитомник наада. Аны мин көрдөхпүнэ биһиги лесопитомникпыт Солянкаҕа бар лесопитомник бастакы лесопитомник бу манна чэ где-то так тыһыынча 160 тыһыынча бу бэс оҕолор үүнэн тураллар. Уонна бу билигин Намҥа эмиэ оҥордулар. Өссө итинник улуустар ылсыһан лесопитомниктары оҥордохторуна бу манна тыаны чөлүгэр түһэрэргэ сүрдээх улахан көмө буолуо этэ. Онно биир улахан проблема баар эбит. Биһи итини бу былырыын иллэрээ сыл биллибит. Холобура бу бэс пинус сильвестрис да эбэтэр сосна обыкновенная семьятын холобура киһи булуон сөп. Онтон буоллаҕына лиственница даурская или даже вот икки көрүҥэ лиственница каяндра и лиственница гмелина сиэмэлэрин биһи Россия үрдүнэн кыайан булбатыбыт. Эп ол онон сибээстэн этиэхпин баҕарабын, холобура ити тыа хаһаайыстыбатыгар үйүн үлэлиир дьоннор бу биһиги бэйэбит тииппит сиэмэтин хомуйаллара буоллар, биһиги итинни лесопитомник үүннэрэн таһаарыахпыт этэ. Аны биһи Сахабыт сиригэр атын тииттэр. Холобура бу Центральный Якутияда буоллун, Хотугулуу Илиҥҥи даҕаны Саха сирэ буоллун, ол онно атын тиит көрүҥнэрэ, холобура лиственница сибирская да, лиственница европейская да, кыһын үүнэр кыахтара суох. Тол мэһнэх бар тубу маны ойуур хаһаайыстыбатын халаатыгар билигин үлэлии сылдьар дьон эргэ мэһнэх бар улахан болҕомтоҕо наада. Онуттан биллэн турар биһиэхэ бу криолита зонабыт да баар, онон ол оннук систиэмэлэрин иһин биир уурар кенияска көлүөнэҕэ тиэрдэргэ иһин наада булаачы. Константин Константинович, Бириэмит олохо мойох түмүктэн олох киһи иҥ кэситэ олоруох курдук. Биһэн сыла биһэ кэлэн ажытаабыкар эйиэхэ махтанабын, үлэҕэр ситиһиилэри уоннаттан бу курдук ойуур хаһаарыстыбатын харыстааһыҥҥа исписэлиистэри никитин даҕаны бэлэмнээн, үрдүк бэлэмнээх дьон тахха тураллары биһи баҕарабыт. Махтал түгэнинэн туһанан орто биһи университеппытыгар бу абитуриеннар кэлэннэр үөрэххэ киирэн туттарсан үөрэнэллэригэр баҕарабыт. Биһиги кинилэри үөрэтэргэ бэлэммит уонна уже билигин этэргэ дылы наабыт даҕаны, опыт даҕаны баар буоллаҕа. Докумуоннары тутуу эһиэхэ хаһан түмүктэнэр? Дон бүгүҥҥүнэн түмүктэнэр. Сүүрбэ тохсус сааһа. Дьэ онон күндү көрөөччүлэрбит, төрөппүттэр, оскуоланы бүтэрбиттэр болҕойун бүгүҥҥэнэн үрдүк үөрэх кыһаларыгар докумуоннары түмүктэнэр. Онон дьэ бу курдук ойуур хаһаайыстыбатыгар саамай наадалаах специалист эрэ бэлэмниир үөрэх кыһатыгар дьэ туттарсан киириэххитин.